Mersi pour zwenn mwan pour sa enn progranm News Extra. Ozordi, nou regard trwa size prensipal. Minister responsab lagrikiltir i zwenn avek medya apre ki loperasyon kontrol lisyen eran pa'n mars parey ti ekspekte. Reprezantan diferan minister ek sekter lapes dan rezyon sidwes Losean Endyen in zwenn ansanm pour diskit zesyon lapes dan larezyon. E rezilta rapor lo vilnerabilite bann lorganizasyon non profitab konman target pour finansman aktivite terorizm in pibliye e i montre ki bann risk i vreman ba. Sa loperasyon pour kontrol lisyen eran ki ti konmanse semenn pase in ganny met lo poz, antretan ki Minister pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i fer en lanket pour regard an detay defayans ki sa enn loperasyon in annan. Minis Flavien Joubert ti zwenn avek medya pour eksplike ki pe ganny fer pour revwar fason ki sa loperasyon ti ganny egzekite e ki'n anmenn bokou reaksyon sorti kot piblik, ki enkli Seselwa e bann viziter. Medya ti'n kontakte zot avan, depi ler zot ti'n met sa advert lo Nasyon pour zis demann dimoun pour anmas zot lisyen akoz zot pe al pran mezir pour kontrol popilasyon lisyen eran Sesel. Akoz petet ki letan nou ti'n demann sa avan ki zot ti fer sa, zot pa ti vin devan pour petet eksplik dimoun en pti pe plis, akoz nou konnen ki dan sa lensidan i annan bokou bann lisyen ki pa eran osi ki'n ganny afekte. Nou pa le donn tro piblisite sa konponan kontrol kot nou pe touy lisyen, ouswa kot nou pe detri lisyen, petet servi sa mo touye dimoun pour pran li en pe mal. Sa i en konponan ki nou le war, ki nou bezwen fer kler pour dir, en konponan, en pti konponan dan en gro progranm. E nou pa oule met lanfaz lo la pour ki dimoun i konmans lev en sel, konmsi en sel reaksyon, la zot pe al touy tou lisyen. So, pour nou, i enportan pour nou notifye dimoun pour kit zot lisyen kot lakour, me nou pa le donn bokou latansyon sa konponan kontrol, menm si kontrol i la e i annan serten ka ki nou bezwen met li an aplikasyon. E se pour sa rezon ki bann lenformasyon ki nou fer sorti an relasyon avek nou progranm, i bann lenformasyon ki zeneral, ki ed bann dimoun pour zot met an plas mezir pour zot kapab manage zot zannimo. Me selman i pa en lenformasyon ki port latansyon lo destriksyon bann zannimo. Alor pour nou, nou pa krwar pour dir i neseser pour nou pas tro bokou letan lo sa size, eksepte, byensir, i ariv en lensidan, nou bezwen reakte lo la. Nou konnen pour dir ki kontrol lisyen eran i pa premye fwa ki i fer Sesel, in toultan, depi ler mon ti ankor zanfan, i en pratik ki'n arive toultan, me sa voyaz, kwa ki zot in ganny mal? Sa voyaz se lafason ki nou bann travay in ganny deroule, kantite resours ki'n ganny mete lo teren, e lafason ki travay in ganny organize, ki'n fer ki sa dernyen morso, ki annan pour fer avek klersi site apre ki travay in ganny fer, i pa'n ganny ase fer byen. E prezan nou war ki vin annan sa bann zannimo ki'n ganny kite ater, ek reaksyon piblik. Alor, nou, pour nou, se arete, gete koman keksoz i ete, e reviz protokol an antye, vwar egzakteman ki bann detay sa loperasyon ki'n fer li mars mal, akoz, parey mon ti pe dir, nou'n fer en lenvestigasyon preliminer, nou pou al dan detay, e nou bezwen pran tou son bann lenformasyon, e konpran egzakteman kwa ki'n kapab fer li mars mal, eski i ti planifikasyon, eski i ti lakantite resours ki'n ganny deploy, eski i ti lafason, pattern ki zot in swiv pour zot fer sa bann travay lo teren, etsetera, ouswa longer semen ki zot in kouver sa zour. Nou bezwen fer sir ki nou reviz tou sa la, e apre nou retournen. E la prezan nou kapab korize e fer ki, si nou fer lezot loperasyon, i ava en loperasyon ki vit, ki kourt e ki pa koz okenn problenm pour piblik. Parey i annan serten dimoun pe dir ki sa labwet ki zot in servi dan sa loperasyon kontrol i en pti pe vyolan, ki nou'n vwar portre bann lisyen, zot sitiasyon, mannyer zot in ete, mannyer zot in mor. Eski zot in pran kont sa pour letan zot fer en lot progranm dan lavenir? Definitivman. Mon'n dir ki nou pou reget metod ki nou pe servi, ki vedir ki nou pou osi reviz kwa ki nou pe servi, e deside osi si nou pou kontinyen avek bann metod ki, parey serten dimoun i war, i vyolan oubyen non. Mon pa pou ziz lo la, me selman i annan lopinyon ki dir nou sa i tro vyolan. Alor nou pou revwar tousala anmenmtan avan nou relans bann progranm kontrol. Sa notis pour dir progranm kontrol i ankor an plas, i kontinyen reste an aplikasyon li. Akoz latrap nou pou kontinyen servi, e bann lezot fason pour atrap lisyen, pour capture lisyen, pour nou kapab tir li an sirkilasyon, si nou kapab, i pou kontinyen, i pou reste la li. Me bann sistenm ki nou pe servi labwet, nou pa pou servi la pour le moman. Alor, dimoun i bezwen konsyan pour dir nou pa pe arete progranm kontrol, me serten teknik ki nou ti pe servi, nou pa pou servi la pour le moman, nou sispann. En kontrakter in kontakte mwan, in dir mwan koumsa pour dir li, anyway, i ganny kontra pour li netway Perseverance. I dir letan i ale lo scene pour netwaye, in vwar de trwa lisyen ki mor, in call Departman Lanvironnman, ki sa dimoun ki'n reponn telefonn in dir li sa i son louvraz pour li anmas bann lisyen ki'n mor konmsi. I dir mwan in take li by surprise akoz i pa ti'n ganny met okouran pour dir i pou annan sa legzersis ki pou pran plas, ki letan i pou vin lo site, i pou war lisyen mor ki pou bezwen antere, ki in dir mwan i prezan in kas son plan travay pour li al fer sa. E si ou pa krwar petet si ou ti'n enform bann kontrakter, ti ava donn en lanmen byen bomaten menm avan ki dimoun i konmans leve, konmans war bann lisyen. Sa loperasyon i en loperasyon spesyal, kot i annan son lekip ki pran kay tou son keksoz. E an prensip, nou pa sipoze enplik okenn dimoun apard sa tim ki pe travay. Kontrakter, li son responsabilite kot i konsern zannimo mor, se bann zannimo ki li zwenn, par egzanp, ki'n ganny tape ek transpor, parfwa ou zwenn enn lo highway koumsa, ouswa en zannimo ki i annan pti pti zannimo, par egzanp, i mor koumsa, ki'n ne an deor, e apre i mor, sa. Koumsa ki kontrakter son louvraz. Se pa vin en partisipan dan progranm kontrol lisyen. Alor, sa kontrakter, si i annan en lisyen petet ki'n aparet lo son site, i deal avek, me selman si i annan pour fer avek bann zannimo ki rezilta en progranm, i pa neseserman son, i pa devret ganny enplike ladan, akoz letan ou anmenn tro bokou dimoun e nou donn li tro bokou piblisite, i osi kree problenm, e i kree en kantite konfizyon, e en kantite largiman dan tou bann zafer. E nou ti a voudre ki keksoz i reste anba kontrol e anba direksyon en pti group dimoun, e zot fer travay dan en fason korek toultan. Eski zot ti'n asize, petet pour balanse sa travay, avan ki zot in lanse pour al fer li? Si zot ti napa manpower ki mon'n tande ou'n dir bomaten, akoz ti annan en lirzans, nou pa ti'n kapab espere annan ase dimoun ki nou konnen sa i ase, ler sa group in met labwet, sa lot deryer i pase, akoz nou ti konnen lisyen pou mor, anyway. Akoz, kwa ki'n pa'n arive sa preparasyon? Petet mon ava azout lo la osi, zot in vwar napa ase manpower ki petet zot pa pou kapab fini ranmas lisyen e zot in deside pour fer li dan en semenn kot lamazorite popilasyon Sesel i kretyen katolik, pa zis katolik, kretyen ki ti pe pas dan Lasemenn Sent osi tou. OK, mon voule bann PS pour koz, pour reponn en bout lo sa zafer planifikasyon. Me selman, manpower, mon'n koz lo sa ki ti raport lo teren pour travay. Mon pa'n spesifye konmkwa i napa ase dimoun pour fer progranm dog control. I annan en pe staff pour fer progranm, me kan se dimoun ki ganny deploy, e kan se transpor ki ganny deploy, i pa ti ase. Alor, i pa neseserman ki nou napa ozordi sa kantite dimoun. Kan i konsern Lasemenn Sent, OK, nou bezwen annan en respe pour tou bann size ki annan pour fer krwayans relizye. Me selman sa progranm, sa mon pe dir, nou pa pe donn li piblisite. Sa progranm i pa fek ganny komanse la dan semenn li la li. Sa progranm i annan en ta letan ki nou pe fer li e sa lannen, nou lentansyon se pour nou fer sa bout kontrol popilasyon en bon pe. Apre bouz lezot keksoz, apre i annan sa bann progranm dan distrik ki nou pe al lanse la. Alor, i en progranm konplet ki pran en peryod plizyer mwan, e la deswit, nou ti le ki nou wrap up sa premye bout kot nou pe fer sa rediksyon dan popilasyon lisyen eran ki napa met, e apre nou al lo lezot. Me i pa neseserman ki dimoun ti pou konnen si pa ti ariv en lensidan. Alor, nou pa santi ki nou ti merit pe ralanti progranm pour sa peryod letan, akoz an prensip, i pa ti merit en progranm ki tro vizib, ouswa ki tro dimoun pe fer kontak avek, akoz i en keksoz ki pa ganny fer pour piblisite ditou. Lo kote planifikasyon, i parey bann progranm ki nou fer, setadir i baze lo bann ankor konplent ki nou gannyen. Akoz tou resaman nou pe ganny bokou konplent, parey in fer sorti bomaten, kot ou annan lisyen eran dan bann diferan landrwa piblik, en. Dapre sa kantite konplent ki'n antre, e sa in fer ki nou meet e nou fer nou travay depandan resours. Par egzanp, latrap. Oparavan, nou ti annan nou apepre en kenzenn latrap. Be nou ti abitye servi nou bann metod latrap akoz nou fer sir ki travay ki nou fer, nou fer li de fason humane, savedir humane capture. E sa i fer ki nou bann latrap, laplipar in fini ganny vandalize, e la i reste nou apepre zis set latrap. E i en problenm out there, nou meet, nou fer nou bann planifikasyon, nou progranm, e apre travay i ganny fer. E ou pe koz lo kote kwa ki'n al mal kekfwa, me nou annan nou bann dimoun ki al lo field, apre i annan nou dimoun ki pase ki anmase. E manke lakantite ki'n anmase, e sa ki nou war manke i sa bout ki'n reste, e ki pa'n ganny sans fini ganny anmase. Parey nou pe dir, i en lerer imen ki'n arive. E ler nou fer nou lezot progranm, avek latrap sirtou, nou fer sir ki nou anmas tou, e ki nou pa war bann lisyen lo semen. E nou fer sir ki napa ankor bann zafer ki arive. Mersi. E sa pwazon ki'n servi, bokou dimoun pe konsernen si napa en lefe. Vi ki annan sa bann lisyen ki'n mor obor serten sours, eski napa, sa bann lisyen in vomi, i annan ki'n rann disan, whatever way zot in mor, eski napa en lefe lo imen? Wi, labwet ki ganny servi, i en labwet ki sipoze apre i denature dan lanatir. Savedir, bann labwet ki ganny servi pour le moman la, ki mannyer i ganny fer pour fonksyonnen la, ki ler i an deor, apre i denature, akoz parey i annan pe dir ki pa bezwen al obor bin akoz labwet in ganny mete laba. Non. Ou'n aksepte pour dir ki en lerer in arive, parey tou imen, tou imen i fer lerer. Me eski zot in mazin reperkisyon ki sa i kapab annan lo lasante mantal, petet, serten dimoun ki bann dog lovers, ou kapab dir, e osi zanfan ki zot in leve, zot in war bann lisyen mor dan semen, ou zot lisyen menm ki zot ti annan kot zot ki'n mor. E nou'n vwar ki en kantite touris, viziter ki'n vin Sesel osi in fer en kantite bann komanter negatif lo Sesel ki pe dir pa vin vizit Sesel akoz Sesel i landrwa kot nou mass murder lisyen. En pti pe lo la. Wi, se pour sa rezon ki nou kit li an deor sa letan ki dimoun i kapab vwar sa bann keksoz. Alor, i en loperasyon ki nou bezwen fer dan en serten moman, avek en serten nivo popilasyon, me ki i pa en loperasyon ki bon fer dan piblik. E nou fer li toultan aswar, nou fer li toultan an deor letan ki nou konnen dimoun pe sirkile, pour ki i annan minimum dimoun ki ekspoze avek okenn rezilta sa bann travay, me malerezman in arive. Nou swete ki sa bann dimoun, avek letan, ta konpran pour dir, be, i ti en keksoz ki i pa ti lentansyon personn pour met zot dan en sitiasyon parey, e ki i en bann rezilta nou problenm osi ki nou annan lokal. I pa konmsi minister swa departman in vini, in ekspoz sa pour fer problenm avek piblik, me nou pe esey rezoud en problenm ki nou annan nasyonalman. E parfwa son rezilta i pa zoli pour nou vwar, me nou bezwen esey rezoud sa problenm, fer tou nou posib pour rezoud li. Kote konsern touris ek zot reaksyon, i normal pour dimoun sansib lo bann size. Nou konnen annan serten viziter sorti serten pei, zot vreman sansib lo bann size ki annan pour fer ek lisyen. Me fodre fer remarke ki en bon pe bann konplent ki nou'n gannyen ozordi, ki annan pour fer avek lisyen dan lespas piblik, disturbance lisyen, i aktyelman sorti kot bann letablisman touristik ek bann touris zot menm. Alor, i de kote sa. I vre ki i annan serten zot pa pou aksepte ki nou bezwen fer serten loperasyon pour kontrol popilasyon lisyen. Me i osi annan serten ki pa aksepte ki nou les lisyen vin telman en gro problenm dan nou pei e i koz en lanbara pour zot menm e en danze pour zot letan zot Sesel. E Sesel osi, fodre bann etranze konpran, pa dir etranze, me tou dimoun i bezwen konpran pour dir nou dan en lanvironnman ki vreman, vreman ideal pour bann zannimo parey lisyen propaze. Nou napa okenn sezon, nou annan manze an labondans, e tou landrwa ki nou pou gete, zannimo i kapab fer piti, reprodwir, viv, etsetera. Pa bezwen al bann landrwa spesyal, ouswa bann landrwa ki kasyet. Akoz Sesel, tou landrwa i ideal pour en zannimo parey en lisyen. Alor, i pou reprodwir toultan, e son popilasyon pou monte, i pou miltipliye vitman. Alor, nou bezwen konsyan sa osi ki nou lanvironnman ki nou annan, i pli favorab ki en bon pe bann lanvironnman ki zot pe koz lo la, kot zot sorti, par egzanp. E si nou, nou pa pran mezir, pli vit ki i arive kot zot, nou pou annan en gro problenm avek lisyen. E alor, sa osi i enportan ki bann dimoun i pran kont sa. Petet ki bann kalite, letan zot dir zot pou al door to door, petet ki bann kalite keksoz zot pe al fer? Sitiasyon en pe dan konteks outreach program, mon krwar depi ler ki lalwa in sorti, menm avan lalwa in sorti, nou'n fer en kantite, nou'n al dan bann distrik, dan larezyon, pour promot li menm li sa lalwa e fer piblik konpran sa lalwa e zot osi donn zot kontribisyon dan sa lalwa ki'n ganny pran kont avan ler i ti al Lasanble. E apre sa lalwa osi, nou'n fer bokou, bokou bann travay piblisite kot nou'n tous piblik direkteman letan nou pe fer nou bann travay loperasyon lo teren, kot nou al fer bann rezistrasyon, akoz toulezour nou fer rezistrasyon. E par kont, lo sa size, mon pou tous en bout ki pou dir piblik pran nou responsabilite, akoz letan zot call nou pou vin, nou call zot, nou dir zot nou pe vin kot zot, zot dir nou wi, zot pou la, me nou deplway resours gouvernman, transpor, travayer, e zot pa la. Tou kou nou ganny sa problenm, nou bezwen retourn back kot sa owner pour sey dir li, be ou bezwen rezistre ou lisyen. Dan sa bann loperasyon osi, nou endik dimoun dan pli bon fason pour gard son lisyen. Annan plizyer dimoun ki'n ganny bann, parey nou apel sa bann notification. Kot nou war son lisyen pa pe ganny kit dan en bon kondisyon. Nou ekrir zot en let, nou annan record tou sa la, nou dir zot, be ou bezwen amelyor kondisyon, nou pou retournen next time, nou pou vin get sa bann kondisyon. E osi kot nou'n ganny sans pour fer bokou bann, partisip dan bann progranm kot i annan bann show ki ganny fer, nou partisipe nou osi. Nou donn bann leaflet, bann diferan kous popilasyon, menm marmay lekol, lo bon pratik pour kit en lisyen kot lakour. Me malerezman, i annan bokou dimoun, honestly, nou annan nou data ki pa ankor kapab met sa an pratik. E menm en lot fakter ki pe afekte nou, se ki i annan bokou bann dimoun ki pe fer bann breeding ilegal. E letan sa i sap zot, ki zot fer ek tou sa bann lisyen, end up dan bin, oubyen al zet o nonm Perseverance, i annan bann landrwa kot bokou dimoun i al zis denm sa bann lisyen. E sa letan ou fer li, popilasyon pe al ogmante. E sa osi en challenge pour nou. Me nou progranm ledikasyon i pa aret la, i pou kontinyen, nou annan en plan, e mon krwar dan bomaten nou'n mansyonn Dogs Ecology Study. Ladan nou annan nou plan short, medium ek long term. E nou pe swiv sa bann plan. E nou pe met li an pratik e nou ledikasyon i enn bann keksoz kle ki nou pou kontinyen. En kantite lisyen in vin eran akoz lefe ki letan zot met in ganny lakaz dan bann housing estate, pa kapab anmenn lisyen avek zot, therefore lisyen in vin eran. Mon krwar bann housing estate, nou bezwen reflesir en pe lo son design pour konmans avek, pour nou kapab fer li vin pli favorab pour tou bann keksoz ki dimoun i annan pour fer dan housing estate. En legzanp, Perseverance, letan nou ti pe koz sistenm salte Perseverance, nou realize ki, par egzanp, deryer bann batiman, napa plas pour nou kapab met bin. Nou ti kapab met bin deryer, e sak batiman ti kapab ganny deservi par fasilite endividyel, ki ti pou fer lavi bokou pli fasil, bokou pli prop. Prezan, lo kote zannimo osi, si en housing estate in ganny design en serten fason, i fer li vin difisil, par egzanp, pour akomode zannimo dan sa estate. Me si ou ti'n design li pli bon, en pli bon fason kot petet dimoun i annan en yard, i annan en lespas ki kapab annan zannimo, la prezan i pou vin en lot fason. Alor, mwan, pour mwan, sa owner sa estate, sa propriyeter sa estate, swa sa ki pe vann sa estate, Minister Later, PMC, etcetera, i pou fer son desizyon, me selman mon toultan krwar ki son desizyon i pou baze lo lafason ki fasilite in ganny met an plas. E petet Perseverance, lafason ki i egziste ozordi, ek son design in ganny fer, i pa fer li vin favorab pour annan zannimo, ouswa serten kalite zannimo ki pou, akoz i pou kree nwizans pour lezot. Petet serten son lisyen i pou konport li, me larestan son lisyen pa pou konport li. Petet serten i pou annan en lisyen ki dan en bon leta, me petet nou vwazen, li pou li annan senk lisyen ki son leta pa bon, i pou kree problenm. Alor, i enportan ki nou mazin byen sa bann keksoz. E ozordi, anmezir nou pe devlop sa lespri housing estate Sesel, i bon nou pran bann leson dan bann estate ki'n deza la, konpran ki mannyer dimoun i vreman viv dan bann kominote, ki zot bann bezwen, e enkorpor sa bann bezwen dan nou design e dan nou bann alokasyon pour ki nou konnen, par egzanp, si en fanmir avek zanfan, avek zannimo, li i pou al dan sa kalite lakaz. En koup tousel ki konnen i pa pou zanmen bezwen sa bann keksoz, i ava al dan lot kalite. So, alor, i en pe aprantisaz ki nou bezwen fer anmezir nou ale pour nou vreman arive fer keksoz marse. Akoz dan bann estate an deor, pa Sesel, dan serten estate, i annan zannimo. Me i annan lareg strik ki osi i vin an zwe akoz Sesel, enn bann keksoz ki nou pa le fer, se ki nou pa le swiv lareg. Mon krwar si nou tou nou ti swiv en bon lareg, e nou tou nou ti strikteman ekout sa ki'n dir, mon krwar pa ti pou annan problenm dan bann housing estate, mwan. Si nou ti vreman swiv lareg strikteman, si dir ou en lisyen ki byen konport li, ki dan bon kondisyon, ki pa pe kree okenn disturbance, mon krwar dimoun ti pou kapab trankilman annan son lisyen san problenm. Me ou war, i annan en kantite sa bann sitiasyon kot dimoun i pran en kantite liberte. E prezan tou dimoun i ganny kondannen ansanm. Akoz nou pa le swiv lareg. E letan nou ganny dir lareg, nou pa swiv li byen. Apre osi, en keksoz ki nou napa, ki mon krwar i enportan pour nou reflesir lo la, Sesel, se ki nou napa bann lenstitisyon ki ed dimoun, par egzanp, bann pet grooming, etcetera, ki akonpanny dimoun pour montre zot mannyer i vreman manage en zannimo e fer li annan en tanperaman ki fer li favorab pour li reste landrwa kot i annan en kantite dimoun. Akoz laplipar nou bann zannimo, zot pa abitye. Zot napa tanperaman pour zot al marse parmi dimoun. Ouswa si, par egzanp, ou pe marse ek mon lisyen, i pa pou kapab krwaz ek en lot lisyen san ki i pa lager. Me nou, i annan dimoun ki kapab ed nou bann sitwayen, i annan bann laklas ki ou fer, i annan bann sesyon ki ou fer, bann aprantisaz, i annan kantite keksoz ki nou kapab fer pour nou ed nou dimoun annan bann zannimo ki annan sa tanperaman korek, ki prezan nou pa pou konnen sa zannimo i la. E sa dimoun i kapab viv son lavi trankilman, san problenm. Me i pran en pe zefor, me finalman, i satisfezan akoz ou ganny ou en zannimo ki pou akonpanny ou pour 10 an, 15 an, e en zannimo ki fidel avek ou. Me fodre nou osi annan sa bann bout, akoz i annan bann bout ki manke dan sa bout welfare zannimo Sesel. Risk pour bann lorganizasyon non profitab Sesel ganny servi pour finans bann aktivite terorizm i vreman ba, dapre en sondaz ki'n fek ganny pibliye. Sa rezilta in ganny partaze yer dan en latelye Eden Bleu, i en travay kolaborasyon ant Minister pour Finans, Servis Lentelizans Finansyel, Lotorite Servis Finansyel, Lofis Rezistrar Zeneral ek CEPS. Sa i en kontinyasyon of finding ki nou ti konmanse last year. E nou konnen parey in ganny fer resorti dan first half of the session today, ki with the NPO pour kapab get the engagement, i en zefor ekstra as opposed to that of bank. Akoz legzistans bann NPO, zot menm zot battle a lot in maintaining their existence, e nou menm konnen ki i annan bann nouvo reform ki'n ganny fer, nouvo lezislasyon ki zot osi zot pou very soon have to comply with. E very important pour nou fer resorti lo kote NPO, i ki i neseser pour nou carry out sa risk assessment pour kapab regarde si pei, we are at risk of bann NPO ganny servi pour zot finans bann akt teroris, right? E from sa assessment ki nou pe fer, dan high inherent risk report ki'n fer sorti Sesel, nou pe war ki sa risk i ase relativman low, right? E i pa vedir ki it is non-existent, me de la prezan ki nou pou annan pour nou fer, nou pou gete ki annan bann mitigants ki nou pou bezwen met an plas, e de la nou pa pou kapab elimin risk dan tou lanvironnman ki nou operate, risk i egziste, i zis lenportans ki nou met bann mezir an plas ki kapab redwir sa bann risk e ki nou esey nou mye pour anpese ki nou bann MPO i ganny servi malapropo pour sa bann aktivite kelkonk. E la i en validation workshop, kan ki rapor final i ekspekte sorti? La i en validation workshop, of course, akoz ki enportan i nou, sa ki nou'n kolekte, nou'n fer bokou enteraksyon avek bann NPOs, bann NGOs, parey nou dir, e zot in donn nou, nou'n ganny en pe reprezantan, kantmenm i pa satisfezan, me selman risk i across, sa ki ou pou'n gannyen avek sa group, i pou preske egzakteman sa ki nou ti pou'n kapab gannyen avek en pli gran mass majority of nou bann NPO. Me kwa ki enportan i ki now nou bezwen share kwa ki'n ganny trouve. E si i annan serten lazistaz ki montre ki pa en realite in terms of on the ground, nou pa pe krwar, nou pa pe sispekte ki sa ki nou'n trouve pou annan gran sanzman ladan in terms of like sa risk assessment ki nou'n fer. Me selman zis pour donn loportinite sa sekter pour zot kapab war avan ki nou sorti avek en rapor. E rapor nou pou ekspekte within the next petet 2 mwan or so, ki nou ava kapab finaliz avek nou rapor, akoz most importantly as well, nou, parey nou'n fer sorti ozordi ki lo rekomandasyon 8, Sesel i ganny trouve pour non-compliant, e nou pe fini nou second round of mutual evaluation dan nou rezyon ESAAMLG, which is the FATF style body. E nou bezwen as much as possible, avan ki nou antre dan nou third round of evaluation, ki nou'n kapab regle tou sa bann technical deficiencies. Ler nou dir technical, i prensipalman par rapor to lalwa. Fer sir ki tou nou bann lalwa i azour avek rekomandasyon FATF when it comes to bann mezir pour nou anpes money laundering avek finansman terorizm. E then the next phase i son lenplimantasyon. E lo kote lenplimantasyon, i pou vin bann, parey nou'n fer resorti, i pou vin bann targeted risk-based supervision ki pou ganny fer lo bann NPOs ki i ganny trouve at risk. Me sa i en keksoz ki pou kontinyen osi tou. Parey la ler nou'n fer sa risk assessment, i pe dir nou ki risk i ganny trouve to be low, i pa neseserman ki now prezan nou pran en backseat, nou asize nou dir risk in Seychelles it is low, me ki nou bezwen fer, nou bezwen kontinyelman risk assess nou bann existing NPO ki nou annan, e menm bann nouvo NPO ki antre, pour nou zis fer sir ki a tou moman zot remain low risk, e menm nou reaziste en pe sa bann mitigants at supervision level pour fer sir ki at no point in time nou pe war ki nou bann NPO i, let me use the word, i graduate from a low risk NPO to move to a high risk NPO, which would be an area of concern. E petet sa mo high risk ki pa apropriye pour nou servi, i plizoumwen bann ki pou at risk for them to be financing the act of terrorism. So, si parey sa expert ki pe asiste nou, parey i osi annan gran leksperyans dan ed bann lezot ziridiksyon e menm in siporte pour kapab fer bann ziridiksyon monte from a non-compliant rating to very favorable rating when it comes to rekomandasyon 8. Si nou konman en pei, nou fer sir ki nou bann mezir i an plas pour nou prevent nou bann NPO from moving from en low risk to en high risk, then nou kapab dir konfortableman nou pa pou bezwen exercise bann additional latansyon to sa bann NPO ki pou be at high risk, akoz nou kapab deal with it at a preventive measures stage. Msye Laurence, lannen pase, ler bann reprezantan Linyon Eropeen ti isi e ti fer sa workshop, zot ti koz lo en pti pe bann defi ki annan lo kote bann NGOs. La, pour sa validation, ozordi, apre ki zot in anmas bann findings, ki benefis ki sa rapor pou anmennen pour bann NGOs? Travay lannen pase avek la, i annan en diferans. Setadir, i annan en kontinite lo sa ki nou ti'n fer lannen pase, e i kontinyen, i annan plis analiz ki'n ganny fer. Par egzanp, la, i annan plis lasosyasyon ki'n partisip dan survey ki zot in reponn pour dir en pe zot pozisyon lo diferan keksoz, par egzanp, ki mannyer zot fer zot bann tranzaksyon finansyel. La aprezan ki nou annan sa rezilta, e rezilta i montre ki Sesel i annan en very low risk, i pou permet nou vwar ki mannyer nou tackle sa very low risk. Me sa ki pli enportan osi, se ki mannyer nou mentenir nou at the lowest possible risk, pour ki nou reste touzour enn sa pei kot i annan minimum risk pour finansman terorizm. Sa i fer ki i annan bann lalwa ki bezwen ganny revize, i annan bann nouvo polisi ki nou pou bezwen met an plas, i pou osi annan bann sansibilizasyon e ledikasyon ki bezwen kontinyen. Akoz, par egzanp, pour bokou dimoun dan NGO, zot in santi sa in vin en travay anplis pour zot. Zot in santi ki ler zot pe al anrezistre, ler zot pe ouver en kont labank, bokou plis lenformasyon pe ganny demande. Pour nou tou, nou war sa i en hassle. Me selman, malgre i annan sa bann difikilte, ki bann keksoz ki nou pou bezwen kontinyen fer pour asire ki nou bann tranzaksyon finansyel, ki se swa lokal ou enternasyonal, nou ankor kapab fer li san ki nou annan kontrent e osi difikilte avek sa lekonomi mondyal ki nou pe operate ladan. Ozordi nou annan funding ki pe vini sorti aletranze pour bann NGOs. Nou annan bann funding osi ki nou apply atraver konman bann grant. E pour ki tousala i kontinyen, nou kontinyen annan sa bann sours finansman, i annan sa bann mezir ki bezwen ganny met an plas. E parfwa sa bann funding la i sorti dan bann pei Eropeen, i bezwen comply avek sa bann standar Eropeen zot osi. Akoz dan en fason ou en lot, i swa atraver zot gouvernman oubyen atraver en labank, e sa bann lalwa, sa bann striktir ki pe ganny met an plas mondyal, i pa neseserman vin pli difisil zis pour nou, me osi pour sa bann lenstitisyon finansyel. Alor, malgre i en travay an plis, malgre i vin pli demanding, i osi annan sa rol pour fer ki nou operate dan en lanvironnman ki pli secure. Si zot in identify pour dir the risk is low, why is there need to go and amend policy and whatnot? Letan nou dir risk i low, i vedir ki i annan posibilite ki i kapab arive. Me anmenmtan, akoz nou bezwen amenn serten lalwa e polisi, i zis akoz i annan serten nou pa ti pe kouver ditou. Par egzanp, avan, en dimoun ti zis senpleman sinyen e agree ki i lo en komite. Me la, i bezwen donn plis lenformasyon, par egzanp, ki travay i fer, ki son sours finansman, pour ki demen, si en dimoun i vin ek en alegasyon kont li, konmkwa atraver son lasosyasyon in anrisir li malapropo, li menm i kapab sitye kote son sours finansman ti ete, e si i annan okenn lezot ki'n gannyen atraver bann travay ki in fer, e in ganny sa dan en fason zis. Alor, i non selman pour safeguard sa lanvironnman, me bann endividi osi ki enplike. E sa pour fer ki demen, akoz en dimoun i kapab dan sosyete sivil ozordi, i bouz dan en lot laspe, dan sekter prive, dan sekter finansyel, oubyen i al dan politik. Me sa, i pou bezwen kapab osi montre, ariv moman apropriye, ki tou son sours finansman ki in gannyen, i en sours ki zis e byen. E se sa rezon akoz nou bezwen amenn bann polisi, akoz nou osi annan sa bann demann enternasyonal ki dir ou, ou bezwen fer li pour ou kapab kontinyen ganny zot lasistans. Si nou pa fer li, sa bann lasistans ki kapab vin kot nou, konman bann grant, konman bann funding, nou pou senpleman pa gannyen e benefisye. Alor, nou trouv nou dan en sitiyasyon, en pti pei, ek en pti popilasyon, dan en gran marse mondyal, kot li osi, i pe bezwen aziste e fer ki i ganny regarde byen parey okenn lezot gran pei. E nou isi Sesel, enn bann keksoz kle ki nou bezwen dir ek tou dimoun, toultan, ler nou pe ganny en larzan, ler nou pe ganny en finansman, nou bezwen asire nou konnen kote i sorti e ki mannyer sa dimoun li menm li in gannyen pour li donn ou. Sa i enn bann premye letap, bann premye pratik ki nou tou nou bezwen adopte. Msye Lawrence, just as a background, konbyen NGO ki'n anrezistre Sesel? Alor, right now, apre legzersis ki nou'n fer avek Registrar, nou annan en pti pe plis ki 200 ki isi Sesel. Me letan nou pe dir NGO, sa i tou bann mouvman ki konsern lar, kiltir, sports osi. Me antan ki sosyete sivil, nou annan apepre 115 NGOs, e ladan i annan apepre 80 ki travay direkteman avek CEPS. This is much, much more clear now. Akoz 2 an pase, nou ti pe koz 600, 700, nou ti annan en gran lalis NGO, be i annan en bon pe ladan ki pa ti aktiv. So Registrar i fer legzersis kot nou netway en bon pe, sirtou apre COVID, lekel bann ki dormant, ki aktiv, la nou konnen nou napa plis ki 250. I vreman difisil pour donn ou en figure egzakt akoz i donn ou en deadline pour anrezistre, me pour vin renew. Parfwa i annan dimoun i pa ankor ganny sans renew akoz i pa ankor fer son AGM. Alor i ekri, i fer konnen i pe ganny retar, akoz pour fer AGM, en oditer i bezwen fini odit ou kont. Be dan pei, napa sa kantite oditer. Bann oditer i fer plis pour bann biznes akoz i pey zot. Pour en pti NGO ki li i annan en pti bidze, napa bokou oditer ki pe fer sa. Prezan i fer ki sa Zanvye ziska Mars, souvan la, i pa ase letan pour odit tou sa bann NGOs. Prezan parey la, menm si Mars in pase, nou annan de trwa ki ti aktiv lannen pase, me i ankor dan prosedir pour renew son sertifika pour sa lannen. But we know we don't have more than 250, that's for sure. Diskisyon lo lapes ton an servan rado dan larezyon ti parmi bann size lo azanda dezyenm rankont rezyonal Minis Lapes Sidwas Losean Endyen semenn pase. Resaman Sesel ti vot kont rezolisyon IOTC pour ban lapes ton an servan rado pour 72 zour. E sa rankont ki ti fer Eden Bleu ti en loportinite pour diskit solisyon alternativ pour sa kalite form lapes. Sa i fer pour nou dezyenm rankont bann minis lapes dan sidwas Losean Endyen, bann zil Losean Endyen, e sa lannen nou'n azout bann pei lo lakot les Lafrik. Akoz nou anvi regroup zot, akoz tou sa bann pei, se bann pei ki annan konman metod lapes, lapes a la senne, parey nou fer isi Sesel, purse seining. E i annan en pe kontrovers lo sa lapes ki normal, sirtou lo kestyon bann FADs, lo kestyon stock, ki mannyer pe lapes bann pwason undersize, bann kestyon. Donk, i annan bann kestyon lezitim lo sa issue dan dernyen meeting IOTC, Mombasa, an Fevriye. E nou, Sesel, nou'n obzekte avek sa bann mezir ki nou konsider en pe arbitrer, en pe san gran diskisyon, san baz syantifik, nou'n obzekte lo sa bann mezir. E la prezan nou pe anmenn tou bann pei ki annan menm lentere ki nou, pour nou diskite, pour nou gete ki mannyer nou kapab bouz devan. E ki mannyer nou le bouz devan, nou, se pour nou annan en diskisyon fran e onnet otour en latab. Ki bann desizyon i ganny pran lo baz syantifik. Par egzanp, si ou dir mwan ou pou ferm lapes pandan 72 zour, ou bezwen kapab dir mwan, be mon pou ferm li dan tel peryod lannen, akoz sa i pou permet bann pti pwason grosi. Me ou pa dir mwan nanryen, ou zis ou deside, an menm tan ki dan Pasifik pe fermen, dan Losean Endyen pe fermen, ki pou arive avek supply ton dan lemonn, bann pri pou pet plafon. Donk, i annan bann desizyon koumsa ki'n ganny pran dan en fason en pe arbitrer, en pe san bokou refleksyon. Alors, nou, nou pe angaz sa bann pei, bann pei vwazen, pour nou obzekte, e pour zot osi obzekte, e pour apel IOTC, tou bann manm IOTC otour latab negosyasyon. Konpare avek lannen pase kot nou ti fer sa meeting, nou ti ganny en minis, minis Komor, en pei ki ti partisip aktivman. E sa lannen, nou pe war en pe plis sikse akoz nou war partisipasyon Zanzibar avek son minis lapes, Kenya avek son sekreter prensipal pour lapes, Tanzania, mainland Tanzania li menm, avek direkter pour lapes laba. Nou war partisipasyon an liny bann Komor, ankor enn fwa. E donk, lentere pe grandi pour nou devlop sa common agenda e pour nou travay koste ansanm pour nou kapab pous bann desizyon ki dan lentere nou bann pei. E letan ou dir ki zot ti a voudre retourn lo latab negosyasyon avek IOTC, petet ki bann solisyon ki Sesel i pe pans met devan? Nou, nou konnen, napa okenn dout ki tou kalite lapes i annan en konsekans lo lanvironnman. Nou pa pe kasyet sa, nou. Si ou lapes avek pole and line dan Maldiv, resers i montre pour 98% bann pwason i undersize. Donk zot annan en problenm avek pour zot. Pour nou, avek lapes lasenn, nou annan bann problenm FAD ki derive, nou annan bann problenm avek bycatch. Donk tousala se bann size ki nou bezwen konsernen avek. E nou, konman en pei dan lapes endistriyel ton, nou anvi diskit tou sa bann keksoz. Nou propozisyon, nou, se ki nou rod bann fason alternativ. Me sa i pa vin ozordi pour demen. Nou pa kapab zis ferm nou lapes en sel kou pour 72 zour. E be mwan ki mon pou fer, mon pa pou kapab pas an vil. Mon annan en responsabilite, mwan, pour fer sir ki bann stevedores, bann doker i travay. E si i annan bann moman kot nou bezwen poze, nou kapab dir, be, lanmwatye nou bato i ava poze an Fevriye, Mars, kot lapes pa tro tro bon, lot, konmsi i ava toultan annan en roulman bato dan por pour ki nou kapab travay. Se sa bann solisyon ki nou bezwen gannyen. Nou pa kapab annan bann pei parey Lendonezi, kalkile ou, Lendonezi ki'n anmenn sa rezolisyon pour li dir nou ki mannyer nou pou fer nou lapes. Isi Sesel, plizyer milye kilomet distans avek nou, lot kote Losean Endyen, li ki pe dir nou. Nou pa kapab travay koumsa. E an Fevriye, an Nairobi, zot in deside pour zot vote. E si Sesel pa dakor, demerd li. Non, nou pa travay koumsa. Nou pou rod sa konsansis, akoz sa pwason la, i pour nou tou. Si nou pa lapes li dan delo Sesel, Kenya pou lapes li. Si Kenya pa lapes li, Somali pou lapes li. Donk, i en common resource. E nou bezwen annan bann solisyon komen, kot tou dimoun i dakor, akoz si ou sey fors nou dan en direksyon, en pei pou dir, be oke, ya, ya. Selman apre i ale, i pa fer, i pa pran okenn mezir. Donk, se sa lapros ki nou anvi annan. E nou osi envit bann propriyeter bato, bann owners sa bann konpannyen ki lapes Sesel, pour zot eksplik nou ki zot annan pour propoze, ki bann solisyon ki zot war pli adapte pour zot e pli adapte pour nou. Donk nou met tou dimoun otour en latab pour nou diskite. Sa se lapros ki nou bezwen annan e nou pou annan a lavenir. E zisteman, osize ou'n mansyonn FAD i problenm ki Sesel pe fer fas avek. Mon konnen i annan de trwa proze ki pe ganny fer an se moman. Eski ou pou dir ki sa bann proze i pe zisteman pe esey mitigate sa bann problenm? Wi, toutafe. Toutafe, e mwan mon kontan, konman Minis Lapes, konman Minis Lekonomi Ble sirtou, mon kontan war sa lentere ki annan dan ki mannyer nou pou rezoud sa problenm FAD. Mon anvi repet ankor, tou lendistri e tou kalite lapes i annan son kote negatif. E dan bann pei nor Losean Endyen, bann drift nets ki zot pe servi, i enkrwayab ki mannyer i pe touy tou reken. Donk, nou annan en metod lapes ki prodwi FAD, e tanzantan bann FAD i sape e i al tonm lo zil. Nou pa kapab kontinyen koumsa. Alor, ki nou pe fer, nou pe devlop anmenmtan bann proze. Par egzanp, la i annan enn ki apel FAD Watch, ki ti deza Sesel, me pa ti pe marse, pour nou reaktiv li, pour nou fer sir ki i annan en sistenm lo bann bwe ki lo sa bann FAD, i alert nou ler sa rado, sa FAD i ariv pros avek en zil, en resif. Nou ganny en alert, en red alert, kot nou annan bann lorganizasyon ki pe, bann NGOs ki pe enterese, pour zot kapab ganny sa lenformasyon e entervenir avan ki sa i fer domaz. Nou pe fer progranm, par egzanp, avek SERDMA, avek Coast Guard, bann manrmay lekol maritim. Tousala se bann keksoz ki montre ki nou pa pe kasyet sa problenm. Problenm i la, I mean, mon ti pe al dir nou bezwen viv avek. Nou pa bezwen viv avek en problenm ki pe fatig nou. Nou bezwen rod en fason pour nou rod en solisyon. E premye solisyon, premye fason, se pour nou rekonnet ki, wi, i annan en problenm. E nou, nou pe dir avek bann propriyeter bato, asiz otour latab zot osi, annou gete. Nou kapab redwir lakantite FAD. Nou kapab bouz en pe pli vit lo biodegradable FADs, plito ki servi sa bann feray pour zot fer sa lankadreman, ou servi bann dibwa oubyen banbou ki dezentegre, ki ou pa met sa bann lasenn. Lontan, anba sa rado la, met bann vye, vye lasenn ki trennen, ki 1 kilomet lasenn anba. Prezan sa, i atrap torti, bann keksoz koumsa. Nou arete fer sa. OK? Ki mannyer nou pou fer ki tou FADs, tou FADs ki ganny servi pou ganny fer ater, lo por, dan Por Victoria, pa fer FAD lo bato. Nou pou fer li fer ater, nou pe organiz bann landrwa kot nou, nou kapab war pour dir la e la kalite FAD ki nou pe servi. E evantyelman, si nou bezwen sanz metod lapes, aret servi FAD net, lasyans i ava dir nou. Me selman pour le moman, nou bezwen fer li gradyelman, akoz nou annan en responsabilite ekonomik pour nou fer sa lendistri kontinyen marse, e sa responsabilite, mwan, mon pran li vreman o serye, e gouvernman i pran li o serye. Se pour sa ki nou, parler nou pran bann pozisyon ki en pe kontroversyel, me selman nou pran li akoz i annan lentere Sesel a ker. E avek sa, nou ariv a lafen nou progranm News Extra. Ziska laprosenn fwa,